Yeah man, this is BF Model Ansomeka from Ghetto ya Chirika. Anthu ambiri amatero. When me day up on the press ni maveka, ufumu wa danso madolo ndi maveka, ma style plente simene ndi machenjela pa masopa mafanzi paka mwandi machenjela. Wakuta anthu ambiri apa ndipo mwe ungafele na time finyamu kukuja ngati siprente iweyo ndi woimba woimba zidebe hip hop ya bwanji yomamveka malilime makosa na mwenda kwila mwandipatsa buludu ni mafuna bifi mwandipatsa buludu zinas samango na waziyamba ina ndi madana ndi zachamba ndi mafila kwamba tola zindisanga of course komano nkamachoka wina nkamudula kosi ndikupa anthu alila malilo pamene ine ndichuka ngati kutenga wa malilo wawona umwalila mwana wa munthu ine sininyengelela umayenda mbari lelo wayenda pakati ukachitonyasa nkhope ngati nthakati koma iweyo ndikutise kapena ndikupope ndili ndi mpeni ndebwanyi ndikucheke maflo anga ndiwoopsa ngati alambo papato iyi ndikuonesa zilango flo ya mapaki chipidi kolilo ndinoopsa ngati na chipandi kwa kolilo bombo kate ngati weyo sinamonepo suusamba sakezu pomwe ulipo ini mapasi ni madropa 24 hours sinditoka yo wedemfi bwaka la kamula wakenda polisi kudambwa palamula univela kupili ngati kusika kwa napolo mwina sukumvesa masulile ngati apolo yemba sina yambelelo kapena tulo nyimbo zinandilowa ndimanyimba ndindidro olo magesi yako yakausa yesezanga zida olo tatisa jotani usayesezanga zida nkhope yakoyo ndichalakanyani ndikati ndonesese ukoneka wa umpawi mapasa akutela solemba ndichoncho ndikusafula uyenda mali choncho ndikusunguza ngati spini ya mulimbi ndikupondaponda ngati manyi ya ng'ombe kwa mako ukanene wakumana ndanthu ambiri akuonesa chimpenene. This is BF Model Ansomeka. Wedemfi bwaka la kamula ndi Steve all the way from Mpemba wapapenye akuyimba zoloweza koma ichi ndichizeleza okay freestyle sindilemba miboni sindizemba wakuta nyemba sine mfano kana ngati sonye ntai green wavala nyangu itaneyo suit ntai green iweyo ndi hanzi ineyo ndi 5 pini ndine mfano ulimba ngati mtengo wana pini kupeka kumuvuta mango kopela mabuku ndawi ya video chitobweleka buluku he's a blood clot satokwila huku you want fire them heavy day umasuta chamba chosasa dengu stepe yako kama yenda ngata dem sisi losa pesa ngati rasta dem respect wa masponsors za ifenda onesho big up